Hello everyone, নমস্কাৰ, নমস্কাৰ জনাইছোঁ পুনৰ এদিন নতুন ভিডিঅ' লৈ। আজি মই পথাৰলৈ গৈছোঁ, এয়া চাওক, ধান কাটিবলৈ আহিছোঁ। Gípítobong ngolu arík sopé. Supak gatponamébong régam bolla. Done, done. Hé no gamosa. Sé nokko. এয়া চাওক, এয়া আমাৰ ৰাইজসকল ধান কাটিবলৈ অহা। Kai, gatbomla. আমাৰ YouTuber plus headmaster আহিছে। Hello. Hello. Ngo bíkké yigo dé. Ha, supak gan ko আৰম্ভণি গীত mobiyébopé supak sa régam bolla tattobo. পকা ধানৰ মাজে মাজে গাভৰু ছোৱালী ঐ, গাভৰু ছোৱালী। পকা ধানৰ মাজে মাজে গাভৰু ছোৱালী ঐ, গাভৰু ছোৱালী। হ'ল ন? তাৰপিছত এয়া আমি কমলা টেঙা অলপ খাইছোঁ, যিহেতু পথাৰত টেঙা মেইন হয়। টেঙা খালে বহুত ভাল লাগে আচলতে ৰ'দত। এয়া টেঙা অলপ খাই লৈছোঁ। প্ৰায় এয়া ধান কাটি আমাৰ শেষ হ'ব হৈছে আৰু হ'লেই আৰু। এয়া চাওক, একেবাৰে শেষ হৈ থাকিলে, ইমান সোপা কাটিলোঁ চাওক। Kai, bola. Gatdamtobong. Supak ngolu apin ajjoko dorasupoyéku. Yo, sé poro apongé. Re, gadun oinga. Poisa ngarap nang lu kita se karo ke lenma. Sob kato. Local. আমাৰ গাঁৱৰ বড়ো মানুহ আছে। Aiyébo magbo, dola mayébo. Gari motor nangale, ladies cycle dong. Gari motor lagima, ladies cycle dung. Ngolu am gatdam padam gel supak gídungkubong. Silo gídar ajori kabong. Supak ukum gíyékubo. Doga pagal gídungkubong. Okko. Dongor tíngor sukal gídakkubong. Sé, asi giri ko turan ka ngolu. Gan ko mobitokai. Ja. Muna ne imara. Supak ropé ngolu sisangon mamburo. So, édé abang jodi video dé nolu kala aipé mure like bilang, aro share bilang, comment bilang. So, bye bye, régam bolla.